2021 hk'awꞈ April ha pa 28 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, mvuhˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 27 te 29. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 27 te leh 29. Oˇ htaˇ yawˇ Htoˉmaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve laꞈ naw choˬ kaˬ lo htawˇ nyi leh, ngaˬ ve laꞈ taw k'aw htaꞈ nyi-oˆ. Nawˬ ve laꞈ sheh chi leh ngaˬ ve nyi kuˇ hpawˇ htaꞈ juˆ keu nyi-oˆ. Maˇ yonˍ ve taˇ cawˬ piˇ, yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Htoˉmaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ mawˬ ve pa taw yonˍ ve law le. Ngaˬ htaꞈ maˇ mawˬ htawˇ yonˍ ve chaw hui lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˇ mawˬ htawˇ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Cuˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, chaw shehˆ ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Awˬ lawn peu teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ awˬ to te yaꞈ ve htaꞈ kaꞈ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ maˇ dawˇ ve chaw luˬ paˍ chaw luˬ ma teˇ hpaˍ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ awˬ to te yaꞈ ve yoˬ, yaꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ shiˍ leh k'awꞈ gu te ve cheuˬ ve chaw teˇ hpaˍ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw leh, shu te yaꞈ ve htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ yaꞈ tuˬ coˇ caˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, a shu yawˇ awˬ to hpuˇ htaˇ hehꞈ, mawˬ htaˇ hehꞈ, jawˬ htaˇ hehꞈ, shiˍ ve aꞈ kehˉ, maˇ hpuˇ maˇ mawˬ maˇ jawˬ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ, na g'a puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20, 27 leh 29 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu laˇ-oˬ ve htaꞈ Htoˉmaꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ chaw maˇ yonˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to maw piˇ htaˇ, yawˇ ve laꞈ taw k'aw htaꞈ maˍ piˇ ve, yawˇ ve aˉ poꞈ htaꞈ yehˬ maˍ ve, Nawˬ laꞈ sheh choˬ kaˬ lo htawˇ keu-a nyi. Yeˍsuˆ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Htoˉmaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'o maˇ htawˇ, mehˆ shiˍ hk'oˆ g'a mawˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'o, nawˬ mawˬ htaˇ yonˍ ve law le. Maˇ mawˬ kaꞈ ngaˬ ve teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ shehˍ nyi gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ-a ve tawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ leh yonˍ ve chaw k'o leuˉ leh awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Htoˉmaꞈ hk'e le ve chaw awˬ to g'a hpuˇ htaˇ, yonˍ puiˉ ve, maˇ hpuˇ k'o maˇ yonˍ puiˉ ve awˬ lawn chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, chaw awˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi leh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 13 te leh 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, paw sha ve chaw luˬ paˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ, mawˇ jeˬ cawˬ maˇ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, chaw chi teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ miˬguiˬ uiˍ daꞈ jaˇ. Awˬ shiˍ awˬ nu g'a maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, haꞈ shaˉ kuiˬ yehˬ lonˉ maˇ nawˇ maˇ hteh htaꞈ te leh, hk'a biˇ shaw hpoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve a shaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh k'ai tuˬ awˬ pon, biˇ lawꞈ-oˬ tehꞈ yawˇ dawˇ leh, ngaˬ ve nyi ma-oˬ, ngaˬ ve co ha-oˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chaweh caˇ tuˬ k'oˆ leh, yawˇ mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ yawˇ nyi ma uiˍ ve htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ k'oˆ piˇ ve, Chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ a laˇ k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve. A shu yawˇ awˬ to hpawˇ lo paw sha leh G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ to hpehꞈ chehˇ laˇ, shu hpehꞈ chehˇ laˇ, ngaˬ hui chi ve htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ la ve k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'a dehꞈ g'aꞈ ca tuˬ loˍ ve hk'e le, G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a dehꞈ shaw hpoˆ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, chi ve awˬ to peu maˇ jawˬ, maˇ hpuˇ jaw sheˍ kaꞈ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh te chehˇ tuˬ, teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 16, ka naˉ 19 tehꞈ 31 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, chi teˇ caꞈ naꞈ biˇ lawꞈ-a kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ-a ve pa taw, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ hk'aiˉ-oˬ. Paw sha paˍ lonˉ yawˇ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh dawˇ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ nawˇ ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ, awˬ yanˇ maˇ k'awꞈ cawˬ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nawˇ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ chaw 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 yawˆ yan daꞈ ve, ha k'aˉ daꞈ ve, taˍ uiˍ daꞈ ve leh ga daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha paˍ lonˉ hk'e le ngaˬ hui awˬ to maˇ hpuˇ sheˍ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw, awˬ to maˇ hpuˇ maˇ jawˬ kaꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ caꞈ naꞈ paw sha leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ haˍ g'awˇ ve, chi teˇ caꞈ naꞈ nyi hk'aˇ suh leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ leh ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chi teˇ hkui gu tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 18, ka naˉ 18 te leh 30 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ geh lo hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ yawˇ ha lehˬ maˇ g'a. Yawˇ awˬ pon teˇ ceuˬ loˍ ve tiˉ shawˍ dawˇ ve nyi ma hk'aw lehˬ, aˉ yanˇ yawˇ cawˬ ve hpu shi, yawˇ cawˬ ve teˇ nyi teˇ nyi hpu shi g'a kuiˬ yawˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawehˇ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ chehˇ-oˬ kaꞈ, nyi ma hk'aw teˇ ceuˬ loˍ ve teˇ dawˇ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai leh ca na-e ve. Ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw Moˉseˍ piˇ laˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ heˆ awˬ. Awˬ pa e htaꞈ yawˇ yaꞈ te, chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ, aˉ chaw aˉ paˆ taˇ te, maˇ heˆ shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ taˇ sheˉ lai k'oˆ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ nehˬ chi ha lehˬ jaˇ pa taw, oˇ chi ve lehˬ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh te peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˇ hk'e yoˬ law k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˇ baˬ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ-a leh ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ awˬ pon hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ dehꞈ te leh hk'awꞈ nawˉ lo tuꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ loˍ ve tehꞈ shiˍ-a ve yoˬ. Shiˍ-a ve oˇ ve htaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca na la ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo sheˉ leh ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, loˍ-a ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ ve sheˉ lai ve nyi ma htaꞈ baˬ maˇ g'a lawˬ. Sheˉ lai ve nyi ma teˇ maˬ lehˬ, yawˇ htaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon g'awˬ ce piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ hk'e le le te biˇ maˇ g'a sheˍ, maˇ g'a hpuˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve k'o, nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. G'a ga piˇ ve yoˬ, g'a caˍ piˇ ve, g'a taw piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ pawˆ tiˉ tcuhˉ-a ve k'oˆ ve chi htaꞈ yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ te maˇ g'a. Ngaˬ hui oˇ hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ leh meuˇ awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, hpu shi kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ-oˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ g'aˇ ve chi awˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 1:21 awˬ hk'aw lo ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ Pawˇluꞈ awˬ suh. Chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve ceˇ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 11 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ Hkriꞈ te ve hk'a shuˍ shuˍ te ve pa taw nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hk'e le g'aꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ha lehˬ ve pyawˬ ve nyi hk'aˇ suh ve a shaꞈ teꞈ ve chi htaꞈ yawˇ g'a ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve law. Chi htaꞈ pa taw, maˇ hpuˇ maˇ mawˬ jaw, maˇ hkanˍ caˇ jaw k'oˆ kaꞈ, maˇ mawˬ mawˬ-ehˍ kaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, leuˉ leh ngaˬ htaꞈ yonˍ ve lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ leh, hpu shi, mawˇ jeˬ, ciˇ paˍ, caˍ ma teˇ hpaˍ g'a maˇ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh puiˉ ve awˬ hk'aw lo ceh g'a ha lehˬ ve law. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ha lehˬ biˇ ve law. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ yonˍ ve awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ ha lehˬ biˇ ve law. Shu awˬ hk'oˆ haꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ha lehˬ biˇ ve law. G'a ve awˬ hk'oˆ lo nyi ma maˇ sha leh, g'a piˇ ve awˬ hk'oˆ lo nyi ma sha ha lehˬ chehˇ ve lehˬ leuˉ leh pyawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ lo ha lehˬ ve, nyi ma sha ve, dawˇ sha ve awˬ ceuˬ sheˍ lehˬ te leh cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, g'uiˬ suhˍ lehˬ te leh mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ lo kehˬ lehˬ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e le ve mehˆ hpfuhˇ le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ hkehˇ piˇ le hk'aw keu leh iˉ kaˆ hehˉ piˇ chehˇ ve awˬ e ve mehˆ hpfuhˇ. Yaˇ ehˉ htaꞈ iˉ kaˆ hehˉ piˇ chehˇ ve awˬ e ve mehˆ hpfuhˇ chuˇ nu buiˇ nu maˇ cawˬ. Haꞈ lu diˬ ve, haꞈ jaˇ ve, haꞈ maˇ bvuhˆ ve nyi ma mehˆ hpfuhˇ te leh yaˇ chi htaꞈ iˉ kaˆ hehˉ piˇ chehˇ ve, chi hk'e le ve mehˆ hpfuhˇ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ cawˬ tuˬ loˍ ve. K'o, chaw naˬ teˇ g'aˇ g'oˇ peˬ htaꞈ hpeꞈ-a leh, a naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ peuˬ ve pa taw, chaw naˬ chi na-e ve yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw yonˍ leh, mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ te taˍ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui bvuhꞈ taˍ ve, ngaˬ hui k'a taˍ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ shu hpaw na leh, shu g'aꞈ k'a leh, shu nyi ma sha chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh k'ehˉ lehˬ sheˍ lehˬ te taˍ ve mehˆ hpfuhˇ. Chi hk'e le ve mehˆ hpfuhˇ ngaˬ hui teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e le ve awˬ ceuˬ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ Htoˉmaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ maˇ mawˬ ve kaꞈ yonˍ ve lehˬ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, awˬ to peu g'a hkanˍ g'a hpuˇ jaw tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o, awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'oˆ lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ hehˉ piˇ chehˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ ve sheˍ lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ hk'a shuˍ cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw naˬ teˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ peuˬ ve pa taw, nyi hk'aˇ suh chehˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ hk'a shuˍ cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'a ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ shu k'a chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ leh nyi ma hk'aw ha lehˬ leh g'uiˬ suhˍ lehˬ hpehꞈ chehˇ ve mehˆ hpfuhˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le ve hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon ceh tiˉ ha lehˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ maˬ htaꞈ g'a ve law. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ htaˇ, daꞈ ve awˬ bon g'a htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ yoˬ, nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, ngaˬ hui awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ la peuˬ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ha lehˬ nyi hk'aˇ suh ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.